avant la fin du championnat. Musique avec James Morrison, le chanteur britannique à la voix si particulière vient de sortir son 5e album, You're Stronger Than You Know. Traduction, tu es plus fort que tu ne le crois. Un album résolument positif. James Morrison en tournée dans toute l'Europe. Adrien Quintard et Audrey Vetaz. Pour son retour, James Morrison s'est fait accompagner par la chanteuse soul, Joss Stone, son ami depuis 10 ans. C'était une évidence, elle chante bien, elle est belle et elle n'a pas un ego surdimensionné. C'est pourtant leur premier duo ensemble, ils n'y avaient jamais pensé. Peut-être y a-t-il réfléchi pendant les 4 dernières années, quand il faisait une pause loin des projecteurs. Je voulais passer du temps avec ma fille, ma famille, faire des choses normales. Je voulais aller faire du camping, ne plus dormir dans des hôtels chics, juste dormir dans une tente. Une envie de simplicité pour celui qui envoûte les foules depuis qu'il a 21 ans. Pour celui qui a collaboré avec les plus grandes stars comme Nelly Furtado. Sa prise de recul lui a permis d'accepter son timbre particulier, causé par la coqueluche dans son enfance. Je détestais ma voix quand j'ai commencé à chanter. Moi, je voulais chanter comme Stevie Wonder, qui a une voix très claire. Il accepte aussi maintenant de ne plus plaire à tout le monde. Au début, je m'inquiétais tellement de ce que les autres pensaient. Je voulais être crédible, cool. Maintenant, je veux juste écrire des chansons motivantes et positives. En témoigne le titre de son album. James Morrison est là pour nous chanter qu'il faut prendre les choses du bon côté. You're so beautiful, so beautiful.